Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, bagikan, dan subscribe. Oke, teman-teman semuanya. Eh, ilée. Keupeue hana ba? Aneuk ba keupeue malong KBI? Bèk boh, nyoe seubeutôi jih peunteng that nyoe. Kiban peunteng nyan? Dari seubeutôi jih dari Plok Aqua nyoe jeuet tacok saboh naseuhat. Droe Plok Aqua jeuet keu naseuhat, that gawat droe nyoe. Nyan keuh. Nyan arti jih naseuhat hana meusti tateumé daripada ureueng-ureueng agam, tapi apabila tatem perhatikan, dari Plok Aqua nyoe seubeutôi jih juga na saboh manfaat dan saboh naseuhat nyang sangat luar biasa. Kiban teuma ata nyan? Kok lôn hana pernah kudeungoe. Nyoe peue teuma? Plok Aqua. Plok Aqua. Meunyoe tapasoe ié padum yum? Hai, meunyoe tabloe 500 saboh hari biasa. Ah, 500. Meunyoe tapasoe kupi? 3000. 3000. Tapasoe jus? 5000. 5000. Plok saban? Saboh plok cit. Plok saban kan plok nyoe? Plok saban. Tapi pakon beda-beda yum? Beda asoe kan meunan? Iya. Beda asoe. Meunan cit tanyoe manusia. Nyan, tanyoe saban dua. Droeneuh na jaroe, lôn pih na jaroe. Droeneuh na ulèe, lôn pih na ulèe. Tapi nyang membedakan, nyang meuhai yum di sisi Allah, nyang berharga di sisi Allah, betul? Nah, ketika dalam diri tanyoe na tatanamkan keimanan dan ketakwaan. Apabila dalam diri tanyoe hana sapeue na, ya, istilah jih lam diri tanyoe cuma ié putéh, maka hana harga nyan bak Allah. Lam diri tanyoe hana ibadat bak Allah, hana yum bak Allah, walaupun sama porong tanyoe, walaupun sama bentuk badan tanyoe. Kiban cit, nyan beuna jus lah setidak jih lam plok nyoe. Beuna lah rasa takut dan keimanan lam hati tanyoe mangat berharga tanyoe di sisi Allah. Nah, inoe tapeugah teuk lé geutanyoe hana iboh yum lé gob. Kiban cara gob iboh yum tanyoe, dalam diri tanyoe hana nyang meuyum, peue nak boh yum? Nyan cit nyang meunan. Mungkin lôn hana terlalu memperhatikan di bagian nyan. Seubeuna jih putra-putra mantong nyang na lam donya nyoe, banmandum lé geutanyoe jeuet tacok manfaat apabila tatem cok.